Nyob zoo, hnub no ces kuv yuav los ua tshuaj tsw qaib na. Ntawm no yog ib lub lauj kaub tsawb yom, tej zaum cov laus los yog cov ua ua dua nej yeej paub thiab yom. Ntawm no yog lub lauj kaub hauv paus tsawb lub mag tsawb na, ces yuav muab coj los raws qaib nrog rau ib co tshuaj. Ntawm no kuj yog cov tshuaj uas yuav siv coj los raws qaib. Cov tshuaj no ces nws yuav zoo rau cov me nyuam uas nws lub plab noj tsis haum roj los yog tsis haum nqaij, tsis haum kua zaub qab ntsev kab roj tej no yom. Ces nej muab cov tshuaj no coj los mus raws qaib li no rau noj. Ua li no rau me nyuam noj mas zoo tiag tiag li os. Lawv yog tias nej leej twg cov me nyuam mos no yom, me nyuam me tsis hais me nyuam los neeg laus li os, yog tias leej twg ib yam li yus noj tsis haum tej zaub qab ntsev qab roj tej, noj kiag ib qho kua nqaij ntsej mov los yog haus kua nqaij qab ntsev qab roj ces ua rau yus raws raws plab. Tseem ceeb ces me nyuam mos yom, no yog kuv tus tub nyuam qhuav muaj 2 xyoos xwb os, noj tsis tau kua nqaij, noj tsis tau tej yam zaub muaj roj li ces noj thaum twg ces raws plab thaum ntawd xwb ces no thiaj li yog kuv ua tshuaj rau nws na. Noj kiag ib tug no tag ces nws kuj tsis raws lawm thiab os. Cov tshuaj no mas zoo zoo heev li lawm. Thaum nej twb muab cov tshuaj tso li no tus qaib, nej muab coj mus tso rau hauv lub lauj kaub tsawb no ces nej yuav tau rauv ib lub qhov cub kom loj loj ces nej mam li muab rau dej rau ces nej mam li muab hau rau hauv lub qhov cub. Mas tus qaib no mas nws tsis yog tias ua es ua tam sim noj tam sim os, hau hauv lub lauj kaub tsawb li no mas nws siav nyuab nyuab os. Mas nej yuav tau muab nws hau hauv lauj kaub no ib hmo mas yav sawv ntxov mam li zoo noj yom. Ces nej ua li hmo ntuj ces sawv ntxov mam li muab rau me nyuam noj xwb. Ces thaum nej rau dej li no tag lawm no ces nej lub qhov cub yam li nej yog tias nej siv qhov cub, tej lub qhov cub loj loj nej tau muab hlau thaiv yom. Kuv lub ces yog lub qhov cub loj lawv siv ob tug hlau thaiv. Thaum no kuv muab coj mus rau ces nws tsis haum na yom, rau qhov tias lub lauj kaub tsawb no nws me ces nws tsis haum ces kuv thiaj li lawv muab ob tug hlau coj los thaiv. Ntawm no ces yog kuv tab tom muab hlau coj los mus tso rau kom nws tab tom haum kuv lub lauj kaub tsawb na yom. Ces tsam no kuj haum lawm thiab. Thaum uas nej muab tau rau qhov cub li no ces nej muab hau khwb cia rau ces tos ib hmo lawm xwb na. Ces ntawm no twb yog tom qab ib hmo kaj ntug lawm os, ces kuv mam li sawv los ces thiaj li muab saib na has cas nws twb siav. Nej saib tsam hauv no kuv muab sim dua ib qho kuj muag muag kawg nkaus. Muag muag li no ces twb zoo noj heev lawm os. Muab rau me nyuam yaus noj ces me nyuam yaus twb noj yooj yim ib yam li yus haus qhov cub xwb na yom. Ces thaum no kuv muab nws tsaws tawm los. Lub lauj kaub no ces nws tsis kub li os, yog mag tsawb xwb ces nws tsis kub li na yom. Thaum no mas kuv muab tsaws kiag los kuv tus me nyuam mas zoo siab li zoo siab xwb lawm. Kuv tus tub kuv tias tsis xis neej ntawm no yom, tus mob mob ntawd twb yog ua rau nws noj tab sis mas nws tsis xis kua ces nws tsis haus kua li, nws noj ncej puab tab sis kuj ntxim lawm thiab os. Nej saib seb kuv ob tug tub mas zoo siab npaum no li os. Kuv ces twb ua tsis tau nkawd tag nrho li. Nkawd pom nqaij qaib ces nkawd zoo siab. Kuv tus tub hlob yog tus no, ho tus no yog tus nws noj tsis tau ua rau nws noj na yom. Naj niam tsaws rau kuv tus tub yau tub nrab no noj tab sis ua li kuv hais os, nws tsis xis kua ces nws tsis kam haus kua li, nws noj nqaij xwb. Nej saib zoo siab npaum no li kuv ob tug tub os. Ntawm no ces yog tus qaib thaum uas nws siav nws muag muag li no na yom, ces kuv ua dej ncej puab rau kuv ob tug me nyuam. Ntawm no ces yog dua kiag nej saib seb kuv dua nws muag muag li no xwb os. Nws tsis tawv na yom, nws siav nws muag muag cuag li yog yus muab tsaws hau qhov cub na yom.